Ok omureebi wa Rubirizi News Center webare kuba nogyenda omu maisho notuforowinga aha mukutu gwaitu gwa YouTube kandi ekyokuba nokora nikiba kiri eky'amaani. Amaziina nikyo Ramadhan na hati nabasa kuba ningaruka kandi ninkugira nti embeera netambura eta? Amagara gari marungi? Embeera nk'oku orikuba nokireeba noreba ngu ebintu bitereire ninga tibikatereire? Orunaku rw'erizooba hariho ebintu ebi niiza kugambaho ebintu nka bibiri kandi ebirikutusaasa nkaitwe nk'eminyeeto n'obu twakuba tutari minyeeto nainga shi abantu twena. Waahika omu bwire bw'obuzibu, teekateeka munonga otiine eki waakozire. Yebuuze, Eki ku ndaaze kukikora ninza kuba ninfunamu nainga tindafunemu? Hariho okuteekateeka ebintu bingi okamanya ngu hati obu waaza kukora ekintu kihikire. Kwonka kandi nikigambwa ku omutima gwawe gwagira ngu kora eki, obe nikyo waakora. Ekirikuba nikikushemeza kwonka kitari ekibi. Bwasesa bwira nitubareeba abantu nibakira kweyita beteekamu emiguha omu maraka gaabo ahabw'enshonga zitari zimwe na zimwe. Osanga abamwe bayenaga omu bihonko, abamwe bayenaga omu nyanja ninga shi omu migyera. Kwonka omuri ebyo byona, iwe nooba waakikora kugira ngu oyetambire obusaasi bw'ensi. Kwonka ijuka ngu waatsigaho omukururo. Omukururo niguza kutambura na baswenkuruza baawe ninga shi n'abaijukuru n'abaijukuruza baareebeke ngu baakora ekintu ekyo. Kandi omuntu akweyita ku oriba nooyenda kukyenga okashanga nk'omu famire yaagira omuntu ayayeita, waaza omu kucondooza omu banyabuzaare, banyinarumi, baisenkuru ninga shi omu baisento, enyima n'enyima n'enyima noshanga kari akarande. To making sure ngu twaranisa akarande ako, kareke kugyenda omu maisho n'okutukurata. Waaba otaranisire akarande, obe nomanya ngu embeera neeza kuba neyeyongyera n'okuba nekora ebintu bingi. Oreebuurizeho ahabwaki nooguma nooyeteera entsibo waaba nootambura? Kwonka obwire obwingi titukukira kuba nitukiforowinga. Waashanga ngu omuntu nooyeita ahabw'omwana w'obwishiki, waashanga omwishiki nooyeita ahabw'omwana w'obutsigazi, kugira ngu mwaba muri omu laavu, in true love, nitukimanya ngu laavu ziriho, nitukimanya ngu laavu z'amazima ziriho, kushanga nookunda mutaahi waawe nk'oku orikuba nooyekunda, otakora na kintu kyona kugira ngu agire omuntu oyaamugambaho. Kwonka ku kikuhika akaire mwashanga ngu mwayangana ninga shi mwaruga enkwatagana yaawaho, okenda ngu oyeite, tikiri kirungi. Bibaireho nitubireeba. Rubirizi disiturikiti nitureba ngu ebintu byatandika kweyongyera omu nshonga z'okweyita ahabw'enshonga za raavu. Ebintu byatandika kweyongyera omu nshonga z'okweyita kugira ngu bakugamba ekintu kibi. Enshonga abantu batandika kuguma nibeyongyera kweyita ahabw'okugira ngu oine ekintu eki oriyo noyenda kugira ngu hakiri obaase kuba noobaho kwonka tikyayekyerera. Omuntu waarwara oburwaire bwa HIV, waashanga ngu baakwanga, waashanga ngu toine ohu ori, okasharamu okateekateeka kugira oti kanyeyite nduge omu magara g'ensi egi. Tiiwe w'okubanza. Manya ngu tiiwe wenka kandi tiiwe ayaabanza. Manya ngu eki waahikamu orunaku rw'eri izooba, hariho ayaabaire yaakihikiremu. Shutama oyebuuze omu mutima gwawe, omanye ngu eki waaza kukora eki kihikire ninga tikihikire. Ensi neekyakwetaaga, abantu ni baingi abakyakwenda, nibenda obuhabuzi bwawe. Kwonka tikiri kirungi kugira ngu okwate omuhanda oze kweyita. Tubaase kuba nituteekateeka munonga tutakakozire, ninga shi tureke kurahuka kuba nitusharamu munonga. Ekiniga kitakakwikiriza ninga shi okagyenda omu maisho nan'okwikiriza ekiniga kukuhangura. Manya ngu buri kimwe kyona nikikorwa. Otakarugaho, nituza kuba nitugyenda omu maisho turikuba nitukuheereza ekikuru. Baasa kuba noogyenda omu ba Rubirizi Family Rights Foundation babaase kukuheereza obuhabuzi aha nshonga ezirikuba zikuremereire. Baizire kuba nibagyenda omu maisho n'okukuyamba.